Frodebu oye! Frodebu Ganza! Ndadaye Ganza! Abanyakanyosha tsinda! Abanyamuhira tsinda! Abanyabujumbura tsinda! Mu Burundi bwose tsinda! Murakoze. Akagumye ushaka umubira ushaka umuce ibyagusa ntawurya ibyo biramaze mubimenye twoca dushaka tugataha. Ibuye riserutse akeza ni mwebwe. Nziragoye mukamwese mukoraniye ngaha ku izina ry'umugambwe wa Frodebu. Ndabaramukije ndamutse umugambwe wa Frodebu tuti tugira amahoro n'agateka kuri bose. Twebwe tuvuga tuti tugira amahoro n'agateka kuri bose kubera ko twipfuriza amahoro n'umutekano abarundi bose tunyotewe amahoro, abarundi bose tunyotewe umutekano, abarundi bose tunyotewe iterambere, abarundi bose tunyotewe kubana neza atamwana atanyagupfa. Twese turabarundi, nta muntu w'igice abaho, nta muntu w'inusu abaho. Nkuko twariko turabivugana, nta nyagupfa nta nyagukira. Abahutu, abatutsi, abatwa, abaganwa, abagabo, abakenyezi, ugwaruka, batama, dutegerezwa kubana muri iki gihugu twese atawusunika ubundi. Frodebu Ganza, imigambwe Frodebu, CNDD-FDD, Inyankamugayo, SNL, MSD, Iprona n'abandi bose dutegerezwa kubana muri iki gihugu atanyagupfa atanyagukira. Nico gituma abantu bose bahunze iki gihugu bazohungurwa atabirinze gusabwa. Abapfungiwe ibya politike bazofungurwa atamananiza arinze gusabwa. Abo bose ingufu zabo turazikeneye kugira ngo dufashanye kubaka iki gihugu cacu, tucubake kibe kire igihugu citeka, kibe igihugu cubashwe, kibe igihugu ciyubashe uwo ari we wese atagenderako. Abategetsi bacu bashobore kuza barava mu gihugu baze guserukira igihugu n'abanyagihugu mu makungu bagenda bahagaze neza bumva ko baserukira igihugu citeka. Izo ngingo rero zitegerezwa gufatwa imbere ya vyose. Iyindi ngingo izofatwa yihuta ni gusubizaho amasezerano y'Arusha. Amasezerano y'Arusha niyo yatumye ingwano zari mu Burundi zihagarara. Muraza aho zatugejeje murayibuka. Aya masezerano y'Arusha niyo yatumye zihagarara, niyo yatumye intambara zari hagati y'abahutu n'abatutsi zicureha, niyo yatumye abariko baragwana bava mu ishamba bakaja habona bagashinga imigambwe, mbere ubu bakaba aribo bariko baratwara igihugu. Nta kuntu rero amasezerano yogenda akagirire. Frodebu Ganza, Frodebu shinga imizi muri iyo ntumbero. Iri bwirizwa nshingiro rigarukana gukumirana batwomekereyeko, rigarukana kagaye, rigarukana gasuzuguro, rigarukana gushira ubutegetsi bwose mu bw'igihugu mu minwe y'umuntu umwe,
iri bwirizwa rizofutwa. Hasubira ibwirizwa ritunganiriza bose, rituma abarundi bose bubahana basabikanye iby'igihugu cyacu gitunze nk'uko twabivuze, atamwana n'ikinono, atanyagupfa atanyagukira. Ingingo ya gatatu tuzofata ni ingingo ijanye no gusubiza ijambo umunyagihugu. Umunyagihugu nta jambo afise muri iki gihugu. Atora umukuru w'umutumba bukera akamugenderako, atora musitanteri bukera akamugenderako, atora umushinga amateka ntasubire kumubona, atora umukuru w'igihugu akamwumvira ku iradiyo gusa. Hano hari n'abavuga ati twarariye imikembe, twarariye ubugari, twarariye iki, ariko barahibagiye abo bose. Umunyagihugu rero, abarimyi, aborozi, abarimu, abaganga, abacamanza, abasirikare, abapolisi, ababyina, abavuza ingoma, bivuga amazina, abunguruza abantu ku mapikipiki, ku makinga, abashoferi mu mamodoka, abakora mu mazu, abakora mu mirima, abo bose baratswe ijambo kandi ari batunze igihugu, bategerezwa gusubizwa ijambo. Fode Buganza, mu gusubiza ijambo rero bazohabwa ububasha, tuzobaha ububasha kandi ko bimeze mu ntwaro ya demokarasi. Abategetsi bose bazotora kuva ku mutumba gushika ku mukuru w'igihugu, uwuzigenza nabi bazoba bafise ububasha bwo kumubogoza, n'ubundi nibo baba bamushizeho bazomwirukana kandi atabarinze gusaba, atabarinze kubaza, bazobicisha mu myiyerekano cyangwa mu matora hageze. Fode Buganza, burya nibyo buca mujamwo, aya matora buca mujamwo ni ugusezerera abategetsi batabatwaye neza, ni ugusezerera abategetsi bagumye bakibangura, ni ugusezerera abategetsi abahara baza bakabuguruza mu ijoro ku mitumba bakabasura mugakubitwa ntibabavugire. Abo bose rero ku igenekezo rya 20 hazoba ari kuwa gatatu, muzogenda mubasezerere kandi biciye mu mahoro n'umutekano mu mwidegembyo. Fode Buganza, muze mubirukane, nta kintu hakundi byogenda, baze gukora ibindi bashoboye. Iyindi ngingo tuzofata ni gushikiriza uburyo abanyagihugu, amafaranga y'igihugu ategerezwa kuduzwa mu gihugu hagati, aje mu makomine, abanyagihugu bashobore kwiteza imbere babicishije mu mashirahamwe, cyane cyane y'ugwaruka n'abakenyezi. Abo bantu ni benshi kandi bafise ingufu zikwiye kugira ngo bakore bateze imbere iki gihugu. Amafaranga niyaguma mu mifuko y'abatama ndacazomara. Nico gituma komine zizoronswa amahera akwiye yo kwiyubaka, kugira amashuri asanugwe, amahera ari hafi muri komine, kugira ibitaro, amasantere de sante, amadispensaire bisanugwe, amafaranga ari hafi. Abashaka kuronka ingurane zo kwiteza imbere mu mashirahamwe bayakure hafi kandi ku giciro kitavuna, ku nyungu zitavuna. Ivyo bishobotse nta muntu azosubira kubagaya, nta muntu azosubira kubagenderako, kuko muzoba mwisumira, mwigaburira, mwivuza, abana banyu biga uko bavyifuza. Fode Buganza, ariko bitagenze uko ngo muve hasi, mutavuye hasi mwese ngo muharanira agateka kanyu, mutavuye hasi ngo mugwanye ubukene mwebwe nyene mukoresha amafaranga ari mu kigega cyitwa ngo cya leta hariye pakadugino, muzoguma mwakongataye uko twama twakongataye, mugume murabaja babandi. Nico gituma mutereka kuva hasi tukigwanira, muravyumva, tukigwanira niho abategetsi bazotwubaha. Nayo imigambi yo, imigambi irahari. Ndazi neza yuko ngaha mu ntara ya Bujumbura muri komine Kanyosha munyote yo kwiribara ibarabara rya Sirida ryokorwa, ryokubakwa.
sibyo none twarumvise abari ku butegetsi bavuga ngo bazoryubaka twagomba tubaze iyi myaka 15 iheze yose bari hehe babujijwe nande kuryubaka ubu hageze kwiyamamaza bo baje kuryubaka ubwo n'ububeshi twebwe tuzoryubaka aha mukanyosha turazi ko hakenewe aha mukanyosha turazi ko hakeneye amatara turazi ko hakeneye amacuniro turazi ko hakeneye amashirahamwe y'abubatsi bakayashika ngaha anya bavi Bujumbura kaza kubarondera ngaha bagapatana n'amashirahamwe agira ati turabahaye abubatsi amahera muzoshira kuri konde twebwe tuzovyimenyera Frode Buganza abashirahamwe by'umuyaga nkuba byose mpaka natwe twese twiteza imbere hisunzwe amafaranga y'igihugu y'amakori y'amataxe twama turiko turatoza nagomba ndabasabe rero sinzosubire kumva muri ko murarira mwiganyira kuko ubutegetsi nimwe mu butanga none ubu hamwe mwofata inyihuti nta bantu dutora abategetsi bobaho ubu nimutagiye gutora mustanderi yobaho abashinga amateka bobaho umukuru w'igihugu yobaho none mwumva ubutegetsi butangwa nande nimwumva ko ari mwebwe mutugaba none kuki mutubona mukadegezwa biva hehe ndimuzosubire kuganya muduha ubutegetsi tubutwaye nabi muze mutubogoze mudukure mucire abandi Frode Buganza Frode bushinga imizi sinza tuzosubire kumva muri ko muraganya ngo murakenye va hasi mwese muri kumwe abahutu abatutsi abatwa abaganwa abanyamigambwe bose mufatane munda kuva ku mutumba muvuge muti amafaranga y'amakori dutanga amafaranga y'amataxe dutanga aja hehe none ngo murazi yaje mu mafaranga muramaze kuyabona abantu haca bigurira imiduga bakubaka amazu akobakomeye ibujumbura bakavye Bujumbura bakaja Gitega bakaja Ngozi bakaja baguma bubaka gusa umupfasoni w'umukuru w'igihugu nawe nyene yabibonye avuga ati abo bantu ntibahaga baguma barundanya gusa bati nutwo umukene bagahitana Frode bushinga imizi imigabo n'imigambi rero ni myinshi turayifise ariko twifuza ko iyo ibiri kugira muve hasi mugwanira agateka kanyu muve mu buja aho mwabere mu buja ni kera abantu basuzugurira ni kera muve hasi amafaranga y'igihugu abashikire mwiteze imbere mwebwe nyene mwigaburire mwisumire iyo migambi birumaze kuyumva ivy'amashuri nta kibazo bizotera ibyo amagara y'abantu nta kibazo bizotera ibi byose twifuza tuzobishikako kandi tuzoca tubana neza muri iki gihugu cy'u Burundi hadasubiye kumva induru